Bakunzi ba Magagi Burundi turabaramukije tubanamwiriwe bivanye n'aho muherereye. Rero aha nk'uko mubibona twari mu rugendo tugenda tuja ahantu hari igikumba kinini cane, igikumba co ba diaspora, akaba ari muri komine Giteranyi intara ya Muyinga, avuga ivya kera, ahantu bita mu Mika. Rero aho twariko turagenda tuja iyo ico gikumba kiri, igikumba kinini cane, igikumba kirimwo ibiti bikuze, ndetse bakaba batarekeye aho bafise n'ahandi bongeyeko baguma batera. Rero umwe muri abo ba diaspora yari yaje kugira ngo arabe ibikorwa amaze igihe aranguriraho, aho yamaze iminsi akora ibikorwa bitandukanye mu gihe ari hino. Rero akaba yagiye no kuri ico gikumba kwirabira, aho ndetse baje bazanye n'akadrone kugira ngo kabafashe gukamera bimwe bimwe mu vyo bakeneye, ku buryo batoshobora kubifata amasanamu n'amafoto bakoresheje telefone canke ikindi kintu cobafasha atari drone, kuko niyo ishobora kuba yoca hejuru ikagenda igashika. Rero aho nk'uko mubibona bagira bayigurure kugira ice hejuru irabe ico gikumba cose uko kingana batarinze kugitembera cose, maze ho kabikora mu segonda mike canke iminota mike, ubwo nyene kakaba kagarutse kakaba gahejeje. Abo bakaba bari bakaguruye kugira babirabe neza batarinze guca irya no hino. Rero aho urabona kari kagarutse gahejeje, urabona yuko bidateba, bidatwara umwanya munini. Rero bakunzi ba shane yacu, murumva yuko ari ibikorwa bidasanzwe, aho umuntu arangurira ibikorwa mu gihugu ciwe c'amavuko, akanafata umwanya, amatike n'ibindi, akavuga ati reka ngende ndabe ibikorwa vyanje aho biri mu gihugu canje c'amavukiro, ndabe uko bimeze. Vyari ivyishimo ntangere rero, aho baba abakoramwo, baba bajanye, aho bagerageza gufata amafoto kugira biryohere kubona babonye umuntu baba bamaze igihe batamubona, bamwe bamwe batari bwanamubone ku mvo z'uko haba haciye igihe adahari, ataza. Rero twakomeje gutembera, murabona yuko ari hanini, murabona yuko twageze n'ahandi hari ubundi bwoko bw'ibiti atari imikaratusi, ivyo twokwita amasederi, ndetse n'ahandi ibiti mubona yuko bakomeza gutera, bakomeza kwagura kuri uyu musozi uhanamiye ku mwonga bita Rugomero. Urabona yuko ibiti aha vyari biriko birakura, twovuga bigikura, arivyo baba bateye bushasha kugira ngo bakore igikumba c'imikaratusi. Bakaba banavuze yuko bazokomeza kwagurirako bidaherera aho, kugira ngo bagire igitara c'imikaratusi kinini cane, aho baba bariko barabagenduza kuko baba basanzwe batahazi, baba banahaguze batari hino. Rero bakunzi ba shane yacu, turabashimira cane ukuntu mukomeza kwitanga, mukomeza kubana natwe mu biganiro vyacu vya buri mwanya, vya buri munsi uko tugenda tubibagezaho. Rero murumva yuko ari ibintu vyiza cane, ari ibintu tutokwirengagiza, kuko igihugu gitezwa imbere n'abaco, gitezwa imbere n'abavukagihugu, nubwo baba batari mu gihugu, ariko aho bari hose bagakomeza kugizirikana. Dukomeza dusaba kandi ku bataragira subscribe ko boyikora, ni Magagi Burundi. Ku bayikoze namwe nkuko mudahengeshanya kubikora, mukomeze mugire comment na sharing, kugira ngo ibiganiro vyacu bikomeze kugera kure, bigere kuri benshi bitandukanye, kuko bituma hari abo bigirira akamaro, biyumvira ico batari bwiyumvire canke baboneraho ico biyumvira ko kitashoboka. Rero natwe tuzokomeza kubagezaho ibitandukanye, ko tuzogenda turonka akaryo ko kubibona, kugira ngo tubone ivyiza bitandukanye mu buryo butandukanye,
narirya abantu dukunda ibitandukanye. Rero ibiganiro vyacu nakagaruka, komeze mubane natwe, ciao ciao.